Gemas. Gerakan membaca Alkitab setiap hari. Buku Musa Parjolo bindu 1. Mula ni tano. Di mula ni mulana, ditopa Debata langit dohot tano on. Na tiur. Dung i tarulang ma tano i gabe halongonan jala holom di atas lung i, dung i mangareapreap ma tondi ni Debata di atas ni angka aek. Dung i mangkuling ma Debata ninna, jadi ma ho na tiur, jadi tiur ma tutu. Nunga denggan na tiur i diida Debata, jadi dibaen Debata ma parsirangan i, na tiur sian na holom. Dung i digoar Debata ma na tiur i arian, goar ni na holom i borngin, dung i bot ma ari, torang ma ari muse, i ma ari parjolo. Tano, laut, dohot suasuanan. Dung i mangkuling muse ma Debata, jadi ma ho hajangkajang di parsintongan ni angka aek, bahen parsirangan ni aek tu aek. Jadi dipauli Debata ma hajangkajang i, asa disirang aek angka na di toru i hajangkajang sian aek angka na di ginjang ni hajangkajang i, gabe manjadi ma songon i. Dung i digoar Debata ma hajangkajang i langit, dung i bot ma ari, torang ma ari muse, i ma ari paduahon. Dung i ninna Debata ma, marpungu ma hamu aek, angka na di toru ni langit i tu sada inganan, asa taridana mahiang, gabe manjadi ma songon i. Dung i digoar Debata ma na mahiang i tano, ia parpungu ni angka aek laut digoar, jadi nunga denggan diida Debata. Dung i ninna Debata ma, dipatuburhon tano i ma duhutduhut dohot suasuanan, na marparbuehon boni, hau angka na marparbuehon bonina di bagasan tudos tu masamna be di tano on, gabe manjadi ma songon i. Jadi dipatubuhon tano i ma duhutduhut dohot suasuanan na marparbuehon bonina, tudos tu masamna dohot hau na marparbuehon bonina di bagasan, tudos tu masamna. Dung i nunga denggan diida Debata. Jadi bot ma ari, torang ma ari muse, i ma ari patoluhon. Mata ni ari, bulan, dohot bintang. Dung i mangkuling muse ma Debata. Jadi ma hamu angka panondang di hajangkajang ni langit i, baen parsirangan ni arian sian borngin, gabe tanda paboa titik ni padang dohot angka ari dohot angka taon. Jala gabe panondang angka i di hajangkajang ni langit i, asa dipatiur tano on, dung i manjadi ma songon i. Dung i dipauli Debata ma dua panondang angka na bolon, panondang na bolon pangguruan ni arian, dohot panondang na metmet pangguruan ni borngin, ro di angka bintang. Dung i dibahen Debata ma nasida tu hajangkajang ni langit i, asa disondangi tano on. Jala manggomgomi arian dohot borngin, jala bahen parsirangan ni na tiur sian na holom, dung i, nunga denggan diida Debata. Jadi bot ma ari, torang ma ari muse, i ma ari paopathon. Deke dohot pidong. Dung i mangkuling muse ma Debata. Dipatubuhon angka aek i ma gulokgulok na marhosa, angka na majirir, jala marhabangan ma angka pidong di atas tano on martongatonga langit. Dung i ditopa Debata ma angka deke na balga dohot nasa na marhosa, angka na majirir di bagasan aek masiboan masamna, ro di nasa pidong angka na masiboan masamna. Jadi nunga denggan diida Debata. Dung i dipasupasu Debata ma nasida, ninna ma, marpinompari ma hamu, asa lam torop jala gohik hamu ma angka aek ni laut, lam torop ma dohot angka pidong di atas tano on. Jadi bot ma ari, torang ma ari muse, i ma ari palimahon. Angka dorbia. Dung i mangkuling muse ma Debata. Dipatubuhon tano i ma hosa angka na mangolu masiboan masamna. Angka dorbia dohot gulokgulok dohot binatang masiboan masamna, gabe manjadi ma songon i. Dung i dipauli Debata ma angka binatang ni tano on masiboan masamna, dohot angka dorbia masiboan masamna, dohot gulokgulok ni tano on masiboan masamna. Jadi nunga denggan diida Debata. Jolma tudos tu rupa ni Debata. Dung i mangkuling muse ma Debata. Tole ma, tatompa ma jolma, tumiru rupanta, tudos tu pangalahonta, asa dirajai deke angka na di laut, dohot pidong angka na martongatonga langit, dohot angka dorbia, ro di sandok tano on nang sude gulokgulok, angka na majirir di atas tano on. Jadi ditompa Debata ma jolma i tumiru rupana, rupana ditiruhon Debata laho manompa ibana, baoa dohot boruboru nasida ditompa. Dung i dipasupasu Debata ma nasida, ninna Debata ma tu nasida. Marpinompari ma hamu, asa sopar hamu, jala gohi hamu sahat dohot tano on, jala patunduk hamu, jala rajai hamu deke angka na di laut dohot pidong angka na martongatonga langit ro di sude binatang, angka na manjirir di atas tano on. Dung i ninna Debata ma, boti ma i, nunga hulehon tu hamu nasa suasuana na marparbuehon boni di sahat dohot tano on, ro di sude hau angka na marparbue sisuanon, bahen panganonmuna ma i. Alai anggo tu sude angka binatang ni tano on dohot tu angka pidong na martongatonga langit, ro di sude na manjirir di atas tano on, angka na marhosa di bagasan, bulung ni angka suasuanan manang hulehon bahen panganonna, gabe manjadi ma songon i. Dung i ditilik Debata ma sude na tinompana i, jadi nunga denggan situtu. Dung i bot ma ari, torang ma ari muse, i ma ari paonomhon. I ma sahatna.